Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan khawfni meuq-anr yanya-awr nae tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqjawr navluf jawrnan ngeur nar keuvlar nar, ngaq naeq-aer yamawr joer mae arlawq. Naqliq siqlaf-awr nae yaeqlaf keuvni arlawq. Yaeqlaf-awr nae ghoeqlaf keuvni nar aqnyir saqlaq arsawr aryamq pyeuf-eu mae arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr arlawq nymrcif yawqha navluf guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqjawr navluf yaerdawq kawq nymr paw nae รายการ kharjav ngae, ไลฟ์สด kharjanr ngae, cantae cantae haw nae laf uqtaf, tersar maqgaq lar nya, aqjox ghae nya, aqjeq ghae nya laer khawfni aerkhof naeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma de. Nymrcif lar-ur aqyuif aqnyir yawqha navluf arlawq lar-ur janr-eu nar tif laer toeqnaeq laf-awr nae, tiqjeq sanqbof maqmov nya nya saqlaq ma-awr laer nar khawfni, nuima arbar khawf diqnaeq laf-awr, nyiq laer khawf bof naeq laf nya mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif aryamq nar ngar dawq nyiq jeq zmq ma arlawq. Arjeq aqkaq dawq nae hawr ma dawq nae laer arjeq ngaeq-anr ma. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq pawnae jawr-eu tsawrhaq khawfni hawluf mirnae arlawq. Ngaq gharduq khawfni maqngaeq-eu ghawqmyanr keuvlar mirnae arlawq, maqdawq khawfni, arjeq lawr, par ngaeq khof-awr par ngaeq jawq khof jeq pyeuf ma laer khawf aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းနဲ့ ပြန်လည်တွေ့ဆုံတဲ့အခွင့်ကို ပေးတဲ့အတွက် ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အမြဲတမ်း ကျွန်တော်တို့ live stream live လွှင့်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတာ ပြန်ပြောပေးတာရယ်၊ ပြီးတော့ အကြံဉာဏ်ပေးလို့လည်း ရပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဘာလိုအပ်တယ်၊ လိုအပ်ချက်ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ပြောပေးပါလို့ ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့။ ဗမာပြည်ဘက်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီ China မှာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီ ဘယ်နေရာကနေပဲနေနေ နေပြီးတော့မှ ကြည့်ပြီးတော့မှ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ခွန်အားပေးခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးစကားပြောပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ဒီညလည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်းကို ဒီအစီအစဉ် ကျမရဲ့ တနင်္ဂနွေနေ့ည 7 နာရီနဲ့ 8 နာရီ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့သူ ယောက်စီကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ထပ်မံပြီးတော့မှလည်း ပြောချင်ပါတယ်။ Yawqjawr navluf arlawq jawrnan ngae nan, yawqjawr navluf cantae tae haw naeq laf uqtaf, jawrnan nan laer maqngeur, jawrnan tiqnan, nyiqnan, smqnan, oeqnan, jawrnan arlawq, yawqjawr navluf cantae cantae haw naeq laf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu aryamq arlawq, ngaq-euq aryamq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pyeuf mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Yeqsur Kali nae Maqtaeq deuvma 28 deuv yaf 19, 20 aertaq-euq lof-aer mirkhanq doeni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu gaq doeni gharduq nawr ngar yamr jeq pyeuf mae. Heu-aq arlawq, mirkhanq doeni mirtsaq khoertav kharjawr tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer jawrpaw uvlar, Yeqsur Kali hageuf-awr Miqyaer jawrpaw uvlar ni gharduq pyeuf mae arlawq. Iqnan khawfni yawduima laqkhaq caer nar caer nya arlawq. Iqnan khawfni arlawq, ircuf shawr-eu nyiq ghaq jawr mae arlawq. Ircuf nyiq ghaq shawr-eu mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, Miqyaer jawrpaw uvlar-eu mirnae. Teumirnae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aryamq aermawf jeq-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr ngar gar mr khawf muiq-a, aqgar jawr khawf muiq-a, Yeqsur nawr gaq mae de, nawr Yeqsur Kali maqhageuf nar khawfni Yeqsur Kali hageuf laer tiq ghaq tir ghaq ghaq bif-awr Miqyaer jawrpaw uvlar nyani yawqha khar ghae nya lof-aer yamr gar pyeuf mae laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အားလုံးကို ဒီကယ်တင်ခြင်းသတင်းစကား ဒီကယ်တင်ခြင်းသတင်းစကားက လူတိုင်းလုပ်ရတဲ့ သတင်းစကားဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မတစ်ယောက်တည်း မဟုတ်ပါဘူး။ နေရာတိုင်းမှာ ကိုယ်အလုပ်လုပ်နေတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဘယ်နေရာမှာပဲနေနေ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ သတင်းစကားကို ဝေငှခြင်းအားဖြင့် အဲ့ဒီလူတစ်ယောက်က ယေရှုကို ယုံကြည်လက်ခံလိုက်ရင် ဘုရားသခင်ရဲ့ မိသားစုဝင် ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ အတိုင်းမသိ ဘယ်အရာနဲ့မှ မလဲနိုင်တဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်းကို ခံစားရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ မဿဲ အခန်းကြီး 28 အငယ် 19၊ 20 မှာ ပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲ လူမျိုးတကာတို့ကို ငါ့တပည့်ဖြစ်စေဖို့ရာအတွက် ကယ်တင်ခြင်းသတင်းစကားကို နေရာတိုင်းမှာ ဝေငှဖို့ ကျွန်မတို့ ယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားသခင် စေခိုင်းထားတဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း ဘယ်နေရာမှာပဲနေနေ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းစကားကို ဝေမျှပါ၊ ဝေငှပါ၊ အားပေးပါလို့ ခွန်အားထပ်ဆင့်မှာ ပေးချင်ပါတယ်လို့။ Nymrcif arlawq, aqyuif aqnyir deuq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq nar pardmq hawdmq nae ngaq-euq aryamq arlawq, jawrnan ngae nan naqliq siqlar nae yaeqlar keuvni ngar pardmq hawdmq-anr dawqpae taq-awr nae ghaq bif jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq hawdmq nar, aqda saqlor arjeq nae bofdov-awr nae, yawnymr nymr laer dawq yaerbof yawoer yawshuif hawr-eu laqkhaq caer guiqlanq caqgaq jawrgaq ni gharduq laer smq pav birtaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawqmaeq garkawv heu yaerbof yawshuif yawoer-awr guiqlanq dawqmaeq garkawv laer yawnymr nymr laer yawluiv luiv laer bofdov taq-awr nae janr taq-euq parduq pyeuf-eu mae arlawq. Hawr nae parduq-eu deuq-eu lafkhoer nae arlawq, sardawq kawqnymr laer bof nar, video yawnymr nymr laer nyiq peu smq peu arciv dzaeq, ngaq peu khawf maqle keuv ya arlawq. Smq peu arciv dzaeq nar, arciv dzaeq oeq peu teukhaq jav video yawnymr nymr laer khawf, heugar parduq deuq-anr dawqpae taq-awr nae, aqda saqlor gui-anr nae video yawnymr nymr laer janr taq-awr nae, sardawq kawqnymr arlawq, page heugar yurdav taq mae, Facebook maqaer, YouTube maqaer, heujeq yurdav taq mae arlawq. Khardav lar ngae, yawshuif shuif laer khardav lar ngae, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu garkawv parduq deuq-anr dawqpae taq-awr nae video khawf yawnymr nymr laer janr taq jav mae laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Kalizaq armawr sheuqghae saqlaq saqlaq ma maqaer, larghoe maeq-eu saqlaq saqlaq ma maqaer, hawr nae yawqha yaq, yawqha oeqpaq oeqma deuq-anr maeqnaeq mawf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf maqaer arlawq. Parduq deuq-anr dawqpae taq-awr nae maqaer, video yawnymr nymr laer khawf bi haw-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq yaqdeuq ghovshaw nyani aernaeq nya mae laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae parduq deuq nga laer ngeur nar arlawq, aqyuif aqnyir deuq, 1150 baf sar mae arlawq. Heulof-aer live smq gar nae haw-awr nae, parduq geufmawf nya saqlaq ma-awr laer aerle deuq khawf jav mae arlawq. Ngar aerle deuq nar khawfni, aqyawfmaf Kalizaq mawr-anr yawqha siqnya tsawrhaq oeka nar-awq ni, aqyawfmaf Kalizaq mawr dawq-anr nae ngeur baf nga laer ngeur-eu nar, heugar banqce, heujeq ngaq ha maqsiq nya-eu gar mr cawq tiq ghaq paq-aer yadawv-anr le laf laer khawfni, heulof khawfni janr tiqpov nav janrnaeq jav ma arlawq. Aerkhawfni ghaenya nar, yaerdawq kawqnymr-eu gar meuq paw oe-anr ngae, yaerdawq kawqnymr oe-awr nae yeurle-awq laer khawf kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Parduq deuq taef maqngeur, parduq ghawqmya jeq jav mae arlawq. Aqda saqlor arjeq nae bofdov taq-euq parduq khawf ghawqmya jav mirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr khawfni, parduq heuduq taef maqngeur, nuideuq khawf jav-awr nae gui-awr nae, guiqlanq dawq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq ghaq bif-awq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymr nae nar, video yawnymr nymr laer tiq hmq haw-ir ma arlawq. Garkawv pardmq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv oeq, tsawrhaqzaq diqsaef baebae-euq. Ardanq bae-eu deuvma oeq deuvzaq tif-anr nae tser ngaq. Aqdaq hawr-eu Erbav, Eqdeq yarkmr-anr nae dovle ghaq ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, zaq nyiq ghaq bijawr le-euq mae. Aqyuif ghaq-anr Gaqirnav laer myanrnaeq-awr, aqnyir ghaq-anr Aqbeqlav laer myanrnaeq-euq mae. Aqnyaf nmr huiqlar ngae, tiq ghaq tirghaq maqdur ni zawr beugar-eu mae. Gaqirnav-aq, sanqlanq ghawqdar kadzaq-eu tsawrhaq geuf-awr, Aqbeqlav-aq, jeqzaq cu-eu tsawrhaq geuf-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav Eqdeq yarkmr-anr jawr ngae, Miqyaer yawqnan navluf aqyawfnyaf naeq-aer cawqcawq le-eu mae. Aerkhawf, Eqdeq yarkmr-anr nae oedov-euq taf nar, Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq guiqlanq shar-awr, iqbax sharpyaeq nyani, khaqlo lawrguir tsov-awr, lawrguir khoertav Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeqzaq saef-awr bafdav-awr, miqdzaq nae keuq puiv-awr ya lawrnaeq-eu mae. Aqbeqlav-aq, aqyawf nae cu taq-euq yawr tiq mawr saef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Gaqirnav-aq, aqyawf nae kataq-euq sanqlanq ghawqdar arsiq arluv yur-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Miqyaer Aqbeqlav nae lawr-euq gar hageuf-awr, Gaqirnav nae lawr-euq gar maqhageuf-a. Khoerngae, Gaqirnav aqyawf nae lawr-euq gar Miqyaer aqjeq ghae-eu maqhageuf-eu nga laer, Aqbeqlav-anr nuima paer-eu mae. Tiqnan, aqyawfnyaf taef-aer jawr ngae, Gaqirnav Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae. Gaqirnav-aq, tsawrhaq-anr diqsaef baebae-euq ghaq mae. Miqyaer Gaqirnav-anr, Nawq-euq aqnyir aqgar ir-euq la? laer narhaq ngae, Gaqirnav, Ngar maqsiq. Ngar ngaq-euq aqnyir-anr haw-eu ghaq nga laq? laer aerkhof-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Nawq-euq aqnyir-euq shiq ngaq-anr gurgaq luf-eu mae. Khoernar, Gaqirnav tiqgar sair tiqgar caev caev-aer yashaq-euq mae. Garkawv heu pyeuf dzeur-euq nar, Aqdaq hawr-eu Erbav zaqnui deuq par jawrle-euq mae. Garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer Gaqirnav nuima aqjox-aer taq-awr, hawr-eu yawzaf-anr mr-euq jeq-anr byacaevni mawrluf-eu mae. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq maeqshi zaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf, aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae. Arlawr, video hmq yawnymr nymr laer yahaw aqyuif nyir yawqghaq navluf arlawr, tiqjeq caf nae khawfni ghaq yalar taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Video heu nga laer ngeur nar, uqshoe laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pardmq arlawr, pardmq heu hmq-anr nae yawnymr nymr laer janrtaq-eu video pyeuf ma arlawr. Aqyuif nyir yawqghaq navluf arlawr, jeq yawqha heu navmaqtser maeqlanq ka mawf nya, heu navmaqtser dawvlanq mawf nya laer aernar khawfni, yawqha nav-ir jav mae aerlawq. Miqyaer yawqha aqjox panmaeq nga laer, Miqyaer ha panmaeq jeq-aer yawqha nae guiqlanq dawq heu khawf-ir ni, pardmq heudeuq-anr khawfni, pardmq heudeuq lafkhoer nae khawfni ghaq yur-awr nae maeqnya mae, video khawf jav mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqduimaf nymrcif uqshoe hawdzeur yaq-euq tsawrhaqzaq diqsaeq baebae-euq garkawv nae tafler-awr nae, ngaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer arlawq, guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq deuq jawr nar khawfni guiqlanq bishar cawni gharduq bof-anr naeqlef nya mae laer khawf aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq jeq lawr, yaerdawq kawq nymr-eu nar, nymr รายการ, janrnan nan nar beu, 7 mor nae 8 mor ngaq aryamq pyeuf-awr, 8 mor nae 9 mor nar aqnyir saqlaq arsor lar mae arlawq. Heugar nae yawqmir navluf hawtsaf naeqlaf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Jawrnan dzeur tiqnan nyiq shawq nar nav-anr paw saqlaq dzardzaq aryamq saqlaq arsanq arlawq. Aqyawf maeq-awr nyiq shawq uqcif taw nar aqnyir saqlaq daqyiqlar naqlif siqlaf-anr nae aqyawf aryamq jav mae arlawq. Sheuqghae pardmq nae tafler-awr nae, hawr nae jawrnan dzeur nyiq nan ngae nan nar yaerdawq nar-eu sawrdawq ghoe aryamq arlawq. Khoernar khoer-awq ni naqlif 7 mor geuf-awr nae, 8 mor geuf 9 mor teuka keuv li keuv mae arlawq. Nar jawrnan dzeur smq nan ngae mir nar, yaerdawq kawq tif pardmq arlawq saqlaq arsanq heupov nar, kharjawr heupov nar, maqmeuq jawr saqlaq arpaq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma laer aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Jawrnan dzeur oeq mir ngae mir nar, Miqyaer ghoer mr-eu yamq aryamq arlawq. Yamq aryamq khawfni arlawq, yamq deuq haw-awr nae ghaq yalar mir-a laer aerkhawf naeqlaf khawf guiqlanq huiq uqtaf, aqda aqma deuq aqyuif nyir maernmr deuq arlawq haw-awr nae yawqha yaq deuq khawfni ghaq bif-awr nae yaerdawq kawq-anr yaerbof khawf bijawr le nya mae laer khawfni caqgaq jawrgaq jeq pyeuf ma arlawq. ABS oeq arlawq tiqbyan tiqlof jawr nae jawr deuq khawfni saqmaf le nya mae arlawq. Jawrmawr nya laer aer deuq saqlaq ma burdawq-anr khawf aer le naeq nya-awr, maqngeur nar nymr ไลฟ์สด ngae hawnoeq-eu deuq yaerbof jawrmawr nya saqlaq ma-awr laer aernar khawfni heugar laer ka gar bof-anr le nya mae arlawq. Aqsurghaq aqjeq pu-a lar-awr tsawrmyanr jov kur le, aqjeq pu jawr le laer maqngeur nar-awq ni yawqha-anr bi to khof le mawf nar-awq ni bov to khawfni bov to lawr, yawqha-euq โทรศัพท์ beu naqpav khawfni bof-anr naeqlaf yawf laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Yaerdawq kawq nymr-anr ABS oeq tiqbyan tiqlof jawrle mawf-eu tsawrhaq jawr nar lawr, garkawv bof-anr le nya mae de. Hawr nae jawrnan ngae nan nar naqli 10 laf-awr nae 12 laf keuv arlawq, aqduimaf tiqkawv laer car jaceuq-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq yurgeuf aryamq pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, yawqjawr navluf laer ka kharjav nae cantae cantae haw naeqlaf-eu maqaer arlawq, ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Hawr nae heukhof lafkhoer noeqtmq kar-eu arlawq, ABS 3 hawr-eu ABS 6 khawfni pankhof nya lar mae laer aqduimaf noeqtmq kar-eu jan kar-eu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae arlawq, jan ma jan nmr khof lafkhoer ABS saqmawq pan khof nya lar-awr nae, saqlaq saqlaq mawf-eu deuq nae mawrjer-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr nae, maeqhu paw Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer khawfni kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Tiqkawv lof-aer aqduimaf iqnan keuvni nuima geur nae guiqlanq sharlaf lof-aer hawr nae nuima geur nae guiqlanq parya shar caf lef nga siq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymr nae nar arlawq, uqshoe hawjawr ya video-anr ghoe-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar ler-anr ma arlawq. Uqshoe hawjawr ya video haw-awr nae arlawq, video aertaq-euq lof-aer aqduimaf arlawq, tsawrhaqzaq tiqsaeq baebae-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae nymrcif aryaq yawnymr nymr laer ghae lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Uqshoe hawjawr ya video lafkhoer arlawq, tsawrhaqzaq diqsaeq baebae-euq aqjox pyeuflar-eu aqjox ghae nae pyeuflar-eu garkawv lafkhoer nae tiqkawv nyiq kawv ghaq yurgeuf kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Dzeurlaf jawr nga nar tsawrhaqzaq iqbax mrdanq bae-eu arlawq, iqbax mr baebae garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Iqbax mr baebae-euq Aqdaq hawr Erbav garkawv nae Miqyaer nae arsiq taqdzaq laer aer-eu gar nae arsiq dzaq navmaqtser Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq ni aqyawfmaf mr-euq mirnae, iqbax mrle-awr nae Eqdeq yarkmr nae bi taedov-euq gar nae shaq-ir mae arlawq. Nymrcif nar, tsawrhaqzaq diqsaeq baebae-euq Aqdaq hawr Erbav arlawq, Eqdeq yarkmr nae bi taedov, bi taedov ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer yaeqbawq sawrlof-aer aqyawfnyaf-anr, yaeqbawq sawrlof-aer aqyawfnyaf-anr taejae naeq nmr maqngeur ya arlawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer Eqdeq yarkmr-anr jawr-eu nar, Aqdaq hawr Erbav tiqpov janrjanr nar iqbax tiq-aer maqtaq tiq-aer maqtaq mr gar maqbi mr mawf mirnae khawfni ngeur paq laer heu nar ngaq nuinoeq aermawf geuf-eu aqyuif aqnyir deuq de. Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni tiq-aer maqtaq iqbax mrnaeq nar khawfni maqmuiq jeq nga laer nae Miqyaer Eqdeq yarkmr maqpar bijawr ni lafnyir paw, Miqyaer Eqdeq yarkmr lafnyir paw bi irdov-aq lawq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq yawshawr-eu mirnae maqshawr-eu jeq maqjav nya nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Eqdeq yarkmr nae irdov-awr nae aqyawfnyaf daefzir arlawq, Eqdeq yarkmr nae irdov nar aqyawfnyaf aqjeq yajanr nga nar yaerbof lafkhoer lof aertaq-euq mae. Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq guiqlanq shar-awr, iqbax sharpyaeq nyani, khaqlo logur tsov-awr, logur khoertav Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeqzaq saef-awr, bafdav-awr miqdzaq nae keuqpov-anr ya lawrnaeq-eu mae. Aqyawfnyaf arlawq Eqdeq yarkmr nae irdov shaw nar, Aqdaq hawr Erbav Eqdeq yarkmr nae irdov shaw nar aqyawfnyaf yajanr tiqjeq jav nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq yajanr nga laer aer nar, iqbax mr mirnae, iqbax Miqyaer dawq maqnarhaq ni iqbax mr mirnae iqbax gar nae, iqbax pyaeq jeq yanya ni aqyawfnyaf yajanr-eu jeq jav nga. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq khof nyani aqjeq yajanr nga nar, lawrduq tsov-awr nae ya lawrnaeq nga. Aqjeq nae ya lawrnaeq nga nar, jeqzaq saef-awr nae ya lawrnaeq nga. Aqjeq janr nga nar teu-aq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq ni hawr nae guiqlanq shar-awr iqbax sharpyaeq gharduq, lawrduq tsov-awr nae, Miqyaer-or, ngar laeq-ir mya, ngaq iqbax pyaeqnaeq laf laer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq nyani gharduq lawrduq teu tsov-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer iqbax maqshar pyaeq nar, iqbax pyaeq jeq maqya nga. Teumirnae lawrduq hu-aq aryaer huiq nga. Lawrduq navmaqtser jeq aryaer huiq nga nar, jeqzaq. Jeqzaq navmaqtser jeq aryaer huiq nga nar, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf mawf, iqbax sharpyaeq mawf, guiqlanq shar mawf jeq jav nar, haeq heu iqbax sharpyaeq jeq yajav nga. Lawrduq yatsov. Aqdaq hawr Erbav heu yajanr nga aqyuif aqnyir deuq. Aqyawfnyaf daefzir lafkhoer dzeurlaf ngae nawr-aq, heulof ghae janr jeq maqjav Eqdeq yarkmr jawr ngae. Aerkhawf ni nymr-aq, Eqdeq yarkmr nae bi taedov ghae taf nar, aqyawfnyaf aqjeq janr nga laer aer nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf ni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer, iqbax sharpyaeq lafkhoer, lawrduq tsov-awr nae jeqzaq teu nae saef-awr nae ya lawrnaeq nga. Heulof lawrnaeq nae maqnga, iqbax pyaeq jeq maqya nga. Hawr nae Miqyaer arlawq, aqyawfnyaf tov janr nae, aqyawfnyaf daefzir arlawq, Miqyaer aqjeq guiqlanq parbif nga laer nar, Aqdaq hawr Erbav-anr arlawq, Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr Eqdeq yarkmr nae dovle ghaq ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq mirnae zaq nyiq ghaq bijawr le-euq mae. Miqyaer Aqdaq hawr Erbav ghawqshaq gaq mirnae zaq nyiq ghaq Miqyaer bijawr le nga. Zaq nyiq ghaq bifnaeq nga. Eqdeq yarkmr nae dov-aer nar heugar aertaq arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae laer aertaq, dawq-eu dawq laf. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, zaq yale-eu teu-aq, zaq ya-euq teu-aq, Miqyaer guiqlanq nga laer byacaevni-eu gar nae mawrlar mae arlawq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, Iqnan nawr ngar yaqciq yaqcu yamr ha, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer gaq-eu jeq baqdanae, yaq teu ya-awr nae yaqciq yaqcu yamr-eu teu, miqsher guiqlanq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tiqbyan tiqlof mawrlar nga laer byacaevni mawrlar nga. Iqnan arlawq ngaq-anr daefzir lafkhoer khawf, iqnan ngar yaqmiq tiq ghaq jawr ma laer tiq ghaq maqtaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Miqyaer gaq-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq baqdanae ya-euq yaqmiq pyeuf ma lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmya pov arlawq aqdui ha yaqciq yaqcu mr ngae, nuima paer jeq khawf jav, laqkhaq caer jeq khawf jav, nuisar of jeq khawf jav, aqjeq khawf laer javlar mir-a lawq. Aerkhawfni, aqdui ha Miqyaer guiqlanq yawjawr navluf ya jaceuq-aq, Miqyaer-or, nawqnae bifnaeq laf-eu yaqmiq yaqyo gharduq guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr ya huiqkhof nya nga. Iqnan hawnuq-eu nymrcif hawnuq aqyuif aqnyir deuq arlawq, yaq tiq ghaq taef mr-eu, nyiq ghaq smr ghaq oeq ghaq ghaq jawr-eu deuq khawf jawr paq. Haeq laer nga aqyuif aqnyir deuq-or, yaq lawr, oeq ngaq ghaq baw, oeq ngaq ghaq baw-awr nae jawr-eu deuq, aqjox bidzaq paq nga, aqjox bidawr paq nga, aqjeq mirnae teunav nar baw maqsiq mya laer, tiqdeuq nar maqgeu mawf gar khawf ya laer heulof khawfni ghawqmya jeq jav nga. Aerkhawfni haeq laer, nar aqjeq par-aer nga nar huiqlar janr nae, tiq ghaq tiq gar jawr, oeq ngaq jawr deuq huiqlar jawr, tiq ghaq tiq gar jawr, heugar tiq ghaq tiq meuq jawr nae gar mr nar, nar aqjeq aer nga nar aqda aqma deuq, or laer, tov siq nawr heumya maqtser baw-awr nae jawr-eu jeq lawr nya. Aqjeq mirnae nar arsaq saqlar ngae-aq, yaqdeuq lawr tiq ghaq tiq gar jawr jir-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqda-awr aqma yawqha nya jir miqsawr yawzaq taef dzer lar-euq lawq. Nar mirnae aqyuif aqnyir deuq, yaqciq yaqcu mr taq Miqyaer guiqlanq-aq. Nar haeq laer aqcawq ha cawtser deuq aer nar yaq teu yawnyir-awr nae, nyiq khof, nyiq khof taf ngaq siq smr khof keuvni aer-awq. Yawqha bawkhanr yawqha ciq caeq-aer, yawqha nae dawqpae taeqni yajawr nga. Aerkhawfni, haeq smr khof nar, smq deq ler ir, arbof bijawr ir nar gar nar haeq yawmaf cawq nae ghoe nae, irkanr nae, yawqha yaq nae aryaq yur khawfni arciv sar arciv teq le, yaq deuq nar arbof jawr nar cawq deuq ghoer cawq jawr lar, yawqha yaq, sheuqkhof laf ir sheuqha ir, haeq heugar arsaq saqlar ngae-a, yaq deuq nae aryamq yur khoer-aq, teumya mya maqjav ni pyeuf-ir nga. Teumirnae, yaqciq yaqcu mr teu Miqyaer guiqlanq nga. Miqyaer ghawqshaq gaq-euq mirnae, nawq-anr ngaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq mirnae bifnaeq-eu guiqlanq pyeuf nga. Iqnan aqdaq heu irbaf daefzir Miqyaer ghawqshaq gaq mirnae zaqnyiq ghaq bifnaeq-aq jer. Iqnan nawq-anr ngaq daefzir nawr yaq armyaq jawr le-aer lawq, ngar yaqmiq tiq ghaq jawr ma, aqbur tiq bur jawr ma lawq. Miqyaer ghawqshaq gaq baqdanae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae ya yaqmiq pyeuf ma lawq. Iqnan ghawqmya maqaer ngaq yaqmiq khawf arlawq, ngaq yaqmiq khawf nyiq khof taf khof siq byan-anr kar mirnae, smq deq ler bi ir hawr ma laer noeqtaq-euq ma arlawq. Ghawqmya maqaer aqyawf nae, aqyawf arbof jawr ir nar or laer, yawqha lawr, jarcuf mawf khawfni, or gaqmya de laer aernaeq mawf khawfni aqkar nar yawqha arbof jawr nar cawq nae jawr nar haeq arciv saq arciv lawr. Huiqlar, yawqha nae aryaq yur-awr arciv saq arciv laer teq le nga aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni, teq le nga laer-aq, byov ir maqngeur lawr. Yawkhoer lafkhoer nae yawqha aryaq yur nyani, yawqha yaqmiq yaqyo nae aryaq yur nyani, aqjox yajanr nga laer nar khawfni, Miqyaer jawrgar yasiq tiqkawv yashar nga aqyuif aqnyir deuq. Aermawf jeq-aq nymrcif aermawf jeq-aq, yaqmiq yaqyo teu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu ghawqshaq gaq-awr nae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae bifnaeq laf-eu yaqmiq yaqyo pyeuf mirnae, arnavni guiqlanq huiq nga laer, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr arnavni gaq nga laer bi hawmawr mawf nya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq nymrcif hawnuq yawqghaq navluf khawfni, aqda aqma deuq khawf anr mae laer jan ma arlawq. Teumirnae, yawqha yaq, yawqha yaq arlawq, yaqmiq yaqyo gharduq guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof kar-eu hawr nae, yaqmiq yaqyo-anr lawq, yawqha yaqmiq yaqyo maeqnaeq tsovnaeq ngae tiqjawr khawfni, Miqyaer yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae, maeqnaeq tsovnaeq nyani gharduq laer Miqyaer jawrgar khawfni, yasiq tsawrganr yashar nga arlawq. Heugar nae nae taf nar arlawq, aqdaq-awr irbaf-anr Miqyaer nae bifnaeq-eu yaqyo nyiq ghaq arlawq, aqnyaf nmr huiqlar ngae tiq ghaq tirghaq maqdurni zawr beugar-euq mae. Uqshoe nar yaq nyiq ghaq Miqyaer bifnaeq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, iqnan arlawq, jar tiq hmq par lavkeuv nar aqdaq-awr irbaf Miqyaer nae bifnaeq-eu yaqyo nyiq ghaq arlawq, aqnyaf nmr aqjeq huiqlar ngae tiq ghaq tirghaq maqdurni zawr-aer beugar-eu mae laer, heugar tiqpov par sharnoeq ma arlawq. Zawr-aer beugar-eu mae. Iqnan ngar arlawq, nymr beu aqma ngar lawr, aerkhawfni dzeurlaf ngae khawfni nymr ngar ngar jir aqda aqma jawr ma arlawq. Ngaqda ngaqma aernar ngar yaq nga lawr. Ngaq yaqmiq nae aernar khawf aqma nga lawr. Aerkhawfni ngaqda ngaqma jawr mirnae, ngar khawf maernmr ngaq ghaq khof shiq ghaq jawrle lawr. Maernmr shif ghaq jawr deuq maqdur ler-a, aqyuif nyir deuq, tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Ngaq ha maernmr khawf maqdur ler-a. Ngar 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 nar tiqjeq, arlawq, maeqpyawq tiqjeq, cavkanr nae beugar, mawrdov nae beugar. Aerkhawf ni ngaq aryiq deuq nar-awr, maeqpyawq-aq, ngaq lof khawf maqdur, tirghaq tirghaq maqdur ler-a. Aqjox beugar bisiq, tiqma dazaq de, aqma aqda, aqma aqda tiqma dazaq-anr nae daefle khawf ni maqdur nga, aqyuif nyir deuq. Iqnan ngaq maernmr lafkhoer khawf maqdur-a. Tiqghaq tirghaq yaler jeq jir maqdur-a. Dawq ngaeq ngaeq gar nae, mrdov shardov laf gar nae beugar-eu lawr. Maqdur ler nga. Aerkhawf ni aqcawq haiq laer tiqdeuq nav yawq nae, nawq aryuif ma laf teu, nawq maernmr nawq nyir ma laf teu laer lawr. Maqdur ler nga. Maqdur ler keu, maqdur ler teu yawlaeq ma aernar, yawlaeq maqngeur nga, aqyuif nyir deuq-or. Haeq gar aqdaq-awr erbar Miqyaer nae bifnaeq-eu yaqyo nyiq ghaq khawf ni aqnyaf nmr maqdur ler ni zawr beugar jeq. Nar-aq maernmr teu armyaq jawr nar, tiqghaq tirghaq nuima anr-eu yawqha pyeuf mawf-eu jeq, yawqha mr mawf-eu jeq maqdur ler nga. Ngar daefzir nar arlawq, ngar dzeurlaf ngae nar nurse arlawq, dzeurlaf ngae nar nurse arnav beu ผู้ช่วยพยาบาล, ผู้ช่วยพยาบาล yawr duimaf pyeuf mawf-a nga. Aerkhawf ni iqnan arlawq, ผู้ช่วยพยาบาล maqpyeuf ler ni, Miqyaer nae kur-awr Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer aqyawf gar mrnaeq-aer tserdov naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Ngaq-anr dovdov saq khawf ni Miqyaer gar mrnmq mae. Ngaq aryuif nyiq ghaq nar tiqghaq nar Malaysia jawr, tiqghaq nar meuq yaqkmq jawr mae lawr. Ngaq nyir tiqghaq nar mirnan khof-eu shir-aq lawr, aqyawf nar tarhaq-anr geuf nmr-a lawr shir-aq. Aerkhawf ni nymr aqnyir nyiq ghaq jawrle siq, aqbur tiqghaq hawr aqli tiqghaq laer lawr. Aqyawfnyaf nmr nar arbof jawrluf aryamq taef siq lawr. Aerkhawf ni tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Maqdur ler-eu teu yawdoer lavlaf arnar yawdoer jeq maqngeur nga, aqyuif nyir deuq. Tiqghaq tiqjir ja maqdur ler-eu teu ghawq ni tiqghaq tiqjir ja nae Miqyaer nae bifnaeq laf guiqlanq pyeuf nga. Nar teumirnae aqnyaf nmr beugar duidui-a jeq. Aqdaq hawr erma Miqyaer nae bifnaeq-eu yaqyo nyiq ghaq maqdur ler-eu beugar duidui gar yamawr-eu mae. Iqnan nawq-eu ngaq zaq maqdur ler teu beugar teu zanqler kar maqya nga, aqyuif nyir deuq. Iqnan nawq-eu zaq nymrcif hawnmq-eu aqda aqma deuq arlawq, yawqha yaq nyiq ghaq smr ghaq jawr nar-awq maqaer, tiq ghaq jawr-awq maqaer, tiq ghaq jawr nar beu tiqjeq yamawr taef nga lawr, nyiq ghaq smr ghaq jawr, nyiq jeq smr jeq nga lawr. Maqdur ler-a le ngaq yaf heu-aq nar, nymr hawr maqngeur nga arlawq. Haer pav aqdaq hawr erma nae Miqyaer nae bifnaeq laf yaqyo nyiq ghaq nae maqdur ler nga, zawr beugar nga. Teumirnae arlawq, aqdaq hawr erma Miqyaer nae bifnaeq-eu yaqyo nyiq ghaq arlawq, ardov ghaq nar Gaqirnav laer myanrnaeq-eu, aqnyir ghaq nar Aqbeqlav laer myanrnaeq nga. Gaqirnav ghaq nar, aqyawf-eu dawqtsuif nar arlawq haw-eu hawr nae nyaeftaeq-eu laer aermawf nga. Gaqirnav-euq dawqtsuif nar, nar Aqbeqlav-euq dawqtsuif nar safghawr-eu laer aermawf nga. Nymr heugar hawnmq yawjeq maqjav duimaf, yaq jawrle nar arlawq, aqli maqkaq aqbur maqkaq yaq jawrle nar, yaqmyanr myanrnaeq ngae, tsawrmyanr bifnaeq ngae, yaerbof lafkhoer anr-eu tsawrmyanr deuq khawf bifnaeq-eu jav mir-a lawr. Gaqirnav laer tsawrmyanr nar teu nar gaqhaw lof maqdur nya. Aerkhawf ni jav paq lawr. Arni Aqbeqlav laer nar-aq myaqmyaq tiqpav yagaq ma arlawq. Gaqirnav nar haw-eu hawr nae nyaeftaeq-eu laer aqyawf dawqtsuif nar heulof nga, aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni heugar Aqbeqlav-euq nar safghawr-eu laer aermawf nga. Aqyawf dawqtsuif aqnyaf nmr beugar duidui-eu ngaq nae arbar dawv-anr laf heu khawf ni, ngar YouTube nae yurlaf, Google nae yurlaf ir-eu jeq pyeuf ma lawr. Beugar duidui-eu saevdzeuf, beugar duidui-eu mrjeq sharkawv arlawq, aqnyaf nmr beugar duidui mae, aqyuif nyir deuq. Gaqirnav hawr Aqbeqlav tiqghaq tirghaq yawduir ma beugar jeq. Heugar nae dzawgeuf-eu jeq-anr le-anr ma arlawq. Nymrcif tsawrhaqzaq tiqsaef baebae-euq gar nae uqshoe aer le gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, tif nuima taq-euq. Iqnan nymrcif heugar nae nar, Gaqirnav hawr Aqbeqlav garkawv-anr nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Nuima taq garkawv-anr nae tafler-awr nae aqjox-aer nuima yataq garkawv yawnymr nymr laer nymrcif dzawgeuf ma arlawq. Aqnyaf nmr nar, huiqlar nar tiqghaq tiqjeq mr nga. Tiqghaq tiqjeq mr nga, aqyuif nyir deuq. Gaqirnav ngaq nar, saqlaq ghawqdar kadzaq-euq. Saqlaq ghawqdar kadzaq-eu nar, arsiq arluv ghawqnyoer aqpaf teumaf lawr. Ghawqpaf kadzaq mae-aer, arsiq arluv ka mae-aer, saqlaq ghawqdar teumaf kadzaq nga. Aqbeqlav ghaq nga laer ngeur nar, jeqzaq cu-eu, cifmyaef yawr cu-eu lawr, jeqzaq cu nga. Aqyawf nar, aqyawfnyaf nmr-aq, aqjeq mr khawf shar khawf, aqdaq hawr erbav uqshoe ardanq baebae lar ngae, aqdaq hawr erbav lawrduq tsov-awr nae, lawrduq heugar jeqzaq nae lawr nae maqngeur nar, iqbax pyaeq jeq maqya nga. Nar Aqdaq hawr Erbav aqyawf-euq zaq nyiq ghaq Aqbeq, Gaqirnav hawr Aqbeqlav heu yawzaq-anr nga nae maeqnaeq tsovnaeq-eu paq, Miqyaer-anr ya lawrnaeq nar aqjox ya lawrnaeq-eu jeqzaq nae maqngeur nar maqlawrnaeq nya de. Jeqzaq lawrnaeq nae maqngeur nar iqbax maqpyaeq jeq maqya de laer khawf, aqnyaf nmr tiqkawv lof khawf maeqnaeq paq, Aqdaq hawr Erbav lawr. Mirpyawq-eu nyir tsir tsawr maeqnaeq nmr maqjav paq. Heu nar ngaq nae noeq-aer mawf geuf-eu aqyuif aqnyir deuq, Aqdaq hawr Erbav aqyawf zaq nyiq ghaq-anr maeqnaeq ngae, lawr-eu jeq garkawv nae tafler-awr nae, Miqyaer nae aqjox cawq ya cawq taf-eu, Miqyaer lafkhoer aqjox guiqlanq ya shar-eu, nae Miqyaer nae cawqcawq taq mawf guiqlanq shar mawf nar aqjox ya lawr-eu, aqjox ya jan-eu laer, yawnyir tiq hmq-anr nae aqjox ya jan-eu laer, laflaev yaef-awr lawr aqyawf Aqdaq aqma pyeuf-eu Gaqirnav hawr Aqbeqlav, Aqdaq aqma pyeuf Aqdaq hawr Erbav maeqnaeq tsovnaeq-eu. Iqnan nawr ngar yawqha yaq-anr maeq ngae, arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf ni gharduq yaerbof aqjox ya geu, yawzaq-anr ngae nae dawqcar aqgeu bi narhaq-eu, yawzaq-anr ngae nae guiqlanq aqjox ya shar-eu laer lawr. Aqdui ha maeqnaeq mir-a lawr. Miqyaer nae cawqcawq taf nya ni Aqdaq hawr Erbav khawfni, Aqdaq hawr Erbav zir nae arlawq aqyawf aqli Gaqirnav hawr Aqbeqlav khawfni, Aqdaq hawr Erbav khawfni maeqnaeq nga. Nar mirnae Gaqirnav hawr Aqbeqlav arlawq, mrjeq sharkawv maqdur nga. Gaqirnav ardov ghaq nga nar, saqlaq ghawqdar kadzaq aqnyir ghaq Aqbeqlav ghaq nga laer ngeur-eu nar, jeqzaq cu nga, mrjeq sharkawv maqdur nga. Aerkhawfni irkanr tiqkanr dae jawr taq nae mrjeq sharkawv maqdur ler-eu lawr. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq, mrjeq sharkawv maqdur ler nga laer-aq, Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr aqjox-aer, Miqyaer cawqcawq taf nae aqjeq ya janr-eu khoer-aq, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer ya janr caw nga. Teumirnae Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav arlawq tiqnan keuvlar nar, Gaqirnav hawr Aqbeqlav aqnyaf nmr yawqha-euq lawrduq yawqha tsov-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae lawr. Aqyawfnyaf nmr arlawq Gaqirnav hawr Aqbeqlav huiqlar-eu nar, aqyawfnyaf nmr lawrduq tsov-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq-euq aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-eu gharduq, aqyawfnyaf nmr yawqha lawrduq yawqha tsov-awr nae janr nga. Aerkhawfni heugar beugar jeq aqjeq nga laer aer nar, Gaqirnav ghaq nga laer ngeur nar, lawrduq tsov-awr nae yurlaf khoer-aq, aqyawf nar jeqzaq maqngeur, aqyawf nae kataq-euq arsiq arluv yur nae lar nga. Nar Aqbeqlav ghaq nga laer ngeur-euq nar, aqjeq yur nae lar nga laer aer nar, Aqbeqlav ghaq nga nar aqyawf nae cu taq-euq jeqzaq yur-awr nae lar-awr nae saef-awr nae lawrnaeq nga. Nar heugar aqjeq siqlar nga laer aernar, Miqyaer lawrnaeq-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, lawrnaeq-eu jeq, jeqzaq ya pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer byacaevni aertaq jeqzaq ya pyeuf nga. Arsiq arluv maqngeur, maqngeur de. Nar hae, Aqbeqlav hawr-eu, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav maqsiq nya laf lar. Ngaq nae noeq nar maqsiq nya nmr maqngeur paq. Gaqirnav aqyawf khawf maqsiq nya maqngeur paq. Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav teu ya lawr ya saer ngae aqjox ya janr laer aqyawf aqda aqma, aqda hawr Erbav yawmuir par maeqnaeq taq lawr nar, jeqzaq maqngeur nar maqgeuf nya de laer lawr. Khoernavni khawfni aer maeqnaeq taq-euq ngeur dur. Aerkhawfni haeq gar aqnyaf nmr lawq, Gaqirnav hawr Aqbeqlav lawrduq tsov-awr nae lawrduq-anr larkeuv ngae tiqjawr haeq gar beugar nga. Gaqirnav ghaq arsiq arluv yur nae lar-awr nae, Aqbeqlav ghaq jeqzaq nae lawrnaeq-euq. Myaqmyaq tiqpav garkawv kawv tafler nae myaqmyaq tiqpav aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf siqnya mae laer jan ma arlawq. Iqnan lawr-eu jeq laer aer ngae arlawq, Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq dawq-anr narhaq-awr nae mrcaw gar Miqyaer geufmawf nga. Iqnan arlawq aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar khawf anr mae arlawq. Aqda hawr Erbav arsiq dzaq-eu navmaqtser Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-euq mirnae, aqyawfnyaf Eqdeq yarkur nae ya irdov. Iqnan Gaqirnav hawr Aqbeqlav arlawq, lawrsaer ngae Miqyaer Aqbeqlav-euq lawr-eu jeq-anr hageuf-awr, Gaqirnav-euq lawr-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf nga laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq. Aqjeq mirnae tiqdeuv lar nar haeq laer aer-eu dawq khawf jav nga aqyuif nyir deuq. Or Miqyaer-aq, nawr Miqyaer beu shaqjir taef-aer jaqmawf-eu arsiq irluv maqjaqmawf-eu jeq nga laer lawr. Ngaeqhaw deuq khawf jawr-eu dur. Aerkhawfni aqyuif nyir deuq, Miqyaer-aq arsiq arluv jeqzaq aqjox ya lawrnaeq teu, jeqzaq nae ya lawr-a laer Miqyaer nae aertaq-euq dawq siq maqdov nar iqbax pyaeq jeq maqjav nga. Nar jeqzaq nae yalanr mae laer aertaq gar nae-aer, Gaqirnav aqyawf siqnya siqnya-aer arsiq arluv yur-anr nae lar-anr nae Miqyaer-anr lawrnaeq nga. Aerkhawf ni arsiq arluv khoer maqmuiq-a laq laer, maqmuiq-a laer aermawf maqngeur aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni haeq gar byaciv nae mawrlar tiqjeq aqjeq nga nar, nawr ngar hawrlawq Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni janr-awq haeq khoer nga yawlaeq. Gaqirnav Miqyaer-eu dawq-anr maqnarhaq ni aqyawf yawmuiq ma ngaq nae janr khawf ni Miqyaer hageuf mae laer yawqha dawqpae taq-awr nae mr-euq mirnae haeq khoer nga laeq ir-eu. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae janr maqngeur. Yawqha-anr dawqpae taq-awr nae ngaq nae ka-eu arsiq arluv gar nae muiqdzaeq dzaeq-eu yawmuiq deuq ngar yur-awr nae lar-euq khoer-aq, yawqha-anr dawqpae taq-awr nae janr-euq mirnae haeq khoer nga Miqyaer maqhageuf. Ghawqmya pov-awr lawq aqdui ha gar mr khawf ni, yawqha-anr dawqpae taq-awr nae mr nar gardzaq garkawv ghawqmya ni dov nar gardzaq garkawv maqshawq nya jeq jir javlar nga nyir deuq. Aerkhawf ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr nar, gardzaq garkawv javlar lof khawf ni Miqyaer lafkhoer gardzaq garkawv khoer yawmuiq paq-aer shawq nya nga. Iqnan Gaqirnav hawr Aqbeqlav nae dzawgeuf jeq arlawq, lawrnaeq jeq nyiq maernmr luf lawrduq khoer tsov-awr nae lawrnaeq lof khawf ni arlawq arsaq saq-aer ngae-aq Miqyaer Aqbeqlav-anr hageuf-awr Gaqirnav nae lawr jeq maqhageuf. Aqjeq mirnae uqshoe aer lof-aer Aqbeqlav ghaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer nae aertaq lof-aer aqyawf mrcaw-eu. Gaqirnav ghaq yawqha-anr dawqpae taq-awr Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer maqmr caw-euq mirnae arsaq saqlar ngae-aq arlawq. Haeq gar nae beugar duidui-a, beugar duidui-a, beugar duidui-a. Haeq gar nae siqlar jeq nga nar, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-awr narhaq hawr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr haw-eu, yawqha-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu haeq gar nae byacaevni siqlar mae arlawq. Teumirnae Gaqirnav hawr Aqbeqlav arlawq nyiq maernmr luf tiqkawv lof lawr khawf ni, Miqyaer hageuf hawr maqhageuf beugar-eu mirnae aqjeq ghae lar nga laer aernar, Gaqirnav Aqbeqlav nuima paer duidui-aq. Gaqirnav Aqbeqlav nuima paer-eu navmaqtser Miqyaer-anr nuima paer-eu paq. Heu-aq ngaq nae noeq-aer mawf geuf arlawq. Aqjeq mirnae nar, Aqbeqlav-aq Miqyaer nae aerdawq mrcaw ngaq teu. Aqbeqlav-aq, Gaqirnav Miqyaer nae aerdawq-anr maqmr caw-euq mirnae, aqyawf yawqha-anr dawqpae taq-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf daefzir aqjeq pyeuf-a nar, Aqbeqlav aqyawf nuima paer-awr aqyawf aqnyir ciqciq-anr de, nuima paer-awr nae aqyawf yawtuir ma-aer hawtaq lawq teu tiqnav, Miqyaer nawr hawtaq de laer Miqyaer khawf ni aqyawf aerkeuv mawf-eu paq. Aqjeq mirnae nar, Aqbeqlav nuima paer nar, Aqbeqlav Miqyaer-euq dawq narhaq nae mrcaw-eu mirnae, Aqbeqlav nuima paer nar Miqyaer nuima paer lof khawf dur mae khoer-aq. Aqjeq mirnae Aqbeqlav aqyawf Miqyaer dawq narhaq mrcaw-eu. Iqnan Gaqirnav aqyawf yawqha dawqpae taq-awr nae mr-euq mirnae, arsaq saqlar ngae aqyawf Aqbeqlav nuima paer-eu navmaqtser Miqyaer khawf nuima paer-eu jeq javlar-eu. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, yawqha-anr dawqpae taq-awr nae mr nar, gardzaq garkawv javlar ngae, khoerghaq-anr nuima paer-eu taef maqngeur, sheuqhae ghaq-anr khawf, yawqha-euq jarkawq-anr lawq, yawqha-euq sheuqhae-eu aqyuif deuq-anr khawf ni nuima paer caf ghae. Yawqha-anr yawqha dawqpae taq-anr, yawqha yawqha maqhaw mawrnya ni, yawqha yawlaeq maqma maqhaw mawrnya ni, yawqha laeq-ir-eu yawqha maqhageuf coer-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha-anr dawqpae taq mirnae, Miqyaer-anr nuima paer-awr iqbax maqpyaeq coer ni pyeuf ir-euq. Arlawq, heu nar aermawf jeq, lawr-eu saer gar nae garkawv javlar-eu arlawq, lawrduq-anr lawrduq tsov-awr nae lawr-eu gar nae garkawv javlar-eu, Gaqirnav aqyawf aqnyir ciqciq Aqbeqlav nuima paer laer mae. Aermawf jeq nymr sarkaq yaq nar beu, Miqyaer-anr guiqlanq shar car jaceuq nar beu aqdui aqgar yale nga laer aer nar, uqduq tanqnymr yale mya lawq. Uqduq tanqnymr le-awr nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tiqkawv lof cawqcawq taf, tiqkawv lof guiqlanq shar taf. Uqduq tanqnymr lafkhoer khawf ni arlawq, aqyuif nyir deuq nymr Kalizaq armur yawqgar navluf arlawq, yawqgar navluf tiqgar taef aermawf maqngeur arlawq, yawqgar navluf uqduq tanqnymr le-awr nae guiqlanq shar Miqyaer-anr jaceuq gar nae khoerghaq-anr nuima paer-eu iqbax maqpyaeq coer jeq ghawqmya jeq jav nga, nuima lafkhoer paftawf taq-eu jeq. Teumirnae arlawq, nuima paftawf taq jeq aqjeq javlar nga nar, uqduq tanqnymr le khawf ni tiqghaq tirghaq iqbax maqpyaeq coer mirnae, Miqyaer-anr car jaceuq khawf, guiqlanq shar khawf, Miqyaer-anr lawrnaeq khawf ni, yawqha-anr dawqpae taq-anr nae lawrnaeq lof dur nga lawq. Aermawf-eu jeq-aq, car jaceuq Miqyaer-anr guiqlanq shar gar nae yawqha dawqpae taq-anr nae guiqlanq shar-eu aqjeq mirnae nar, aqyawf ha nuima lafkhoer nuima paer-eu jeq iqbax maqpyaeq coer jeq jav-eu mirnae, Miqyaer-anr guiqlanq shar car jaceuq khawf ni Miqyaer jawrgar maqli keuv nya lawq nuima lawq. Teumirnae iqnan Gaqirnav hawr Aqbeqlav-eu daefzir nae aqdui ha dzawgeuf jeq, yawqha-anr dawqpae taq hawr Miqyaer-euq dawqpae taq haeq gar byacaevni beugar duidui-eu mawrlar-a lawq. Teumirnae nymrcif hawnui aqyuif nyir yawqha navluf khawf narhaq mawf mya. Nawr aqgeu tiv-anr jawr le, aqgeu ghaq le, Gaqirnav-eu laf maqngeur nar Aqbeqlar laf. Gaqirnav pyeuflar nar khawfni noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawr paw uvlar-awq lawq. Hawr nae Aqbeqlar pyeuflar khawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-aer shar-aer le-awq laer ghaq bif mawf mir-a lawq. Iqnan Gaqirnav hawr Aqbeqlar daefzir lawq. Heugar nae aqyawfnyaf nmr Gaqirnav Aqbeqlar nuima paer duidui mirnae tiqnan kar nae aqyawf aqnyir-anr lar-euq bale ma laer sheuq-eu naeq le ngae tiqjawr aqjeq pyeuflar nga laer ngar aer nar, Gaqirnav aqyawf nuima paer-euq lawr-eu saerjeq Miqyaer maqhageuf-eu, Aqbeqlar nae lawr-eu saerjeq-anr hageuf mirnae nuima arnavni nar nga nae arsaq saq-ir ngae yawqha aqnyir ciqciq-anr diqsaef gar keuvni geuf-ir-euq. Gaqirnav nae Aqbeqlar-anr diqsaef. Yawqha aqnyir ciqciq de, aqcawq jir maqngeur-a siq. Maernmr ciqciq, Gaqirnav-aq tsawrhaq-anr diqsaef baebae-euq ghaq mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq. Teumirnae aerlawq aqyuif aqnyir deuq, Gaqirnav nuima arnavni paer nga. Yawqha-anr dawqpae taq deuq arnavni guvlar paq ghae nga. Arsaq saq-ir ngae yawqha yawlaeq maqhaw mawrnya uqtaf arlawq, aqcawq-anr khawfni diqsaef gar keuv keuv-ir. Aqcawq jir maqngeur-a siq nar Gaqirnav yawqha aqnyir ciqciq Aqbeqlar-anr diqsaef gar keuvni keuv-ir. Arnavni aqyawf nuima yawqha-anr dawqpae taq-awr nae, arnavni aqyawf nuima arnavni ghae nga. Gar byacaevni mawrlar mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha ghawqmya pov nuima paerlar nga tiqjeq maqmawr lar mya lawq. Nuima cawq paerlar tsawrhaq nar, tsawrhaq diqsaef aqjeq yur nae biq ghae, aqjeq yur nae aqdanr aqgeu jeq khawf tsoflar-eu teu, nuima paer nar tiqjeq maqmawr lar nya lawq. Aqdanr tsof nae yawghae-euq lawr. Teumirnae aqdui ha arlawq, aqjeq mr-eu shar maqkaq, Miqyaer-anr dawqpae taq nya laf, yawqha-anr dawqpae taq nya laf laer yawkhav khav sharnoeq loq nga laer arlawq. Nymrcif heugar nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Gaqirnav diqsaef arlawq, aqyawf aqnyir ciqciq-anr diqsaef nar, nawq ngaq daefzir arlawq, tsawrhaqzaq diqsaef baebae haer khoerba, Aqdaq hawr Erbav aqli pyeuf Gaqirnav hawr Aqbeq Gaqirnav arlawq, tsawrhaqzaq-anr diqsaef baebae-euq-aq pyeuf nga. Iqnan nuima teu arlawq, yawqha dawqpae taq-awr nae nuima paerlar-eu, nuima huiq-eu iqbax maqpyaeq coer teu arnavni guvlar paq-aer nga laer nar, tsawrhaqzaq diqsaef gar keuv, yawqha aqnyir ciqciq khawfni maqmawr ler ni diqsaef gar keuvni keuv-ir nya nga. Heu nar yaerbof lafkhoer khawfni byacaevni arlawq, Gaqirnav hawr Aqbeqlar daefzir nae mawrlar-euq mae arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq jeq-aer le-anr ma laq, mawrluf-eu iqnan arlawq, Gaqirnav aqyawf aqnyir pav yarngae-anr sheuq nae le-awr nae tiq ghaq maqmawr-a laer noeq mae aqyawf nar. Aqyawf aqda aqma khawfni maqmawr ya arlawq. Gaqirnav nae Aqbeqlar-anr diqsaef, ardov nae aqnyir diqsaef, aqyawf aqda aqma khawf maqmawr ya. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar yaftaq nya, caev yaf nya, tiqkar-iq maqcaev yaf nya, maqcaev yaf nyani mawrluf-eu tiq ghaq jawr nga. Aqsur ghaq nga nar, Aqda Miqyaer. Iqnan Gaqirnav arlawq, aqyawf tiq ghaq maqmawr ni diqsaef ma laer dur mae. Aqyawf aqnyir Aqbeqlar-anr diqsaef arlawq. Nar-aq Miqyaer arlawq, Miqyaer Gaqirnav-anr, Gaqirnav narhaq nae, nawr aqnyir aqgar ir-euq lar. Miqyaer Gaqirnav narhaq-eu heugar arlawq, aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer Gaqirnav narhaq-eu Miqyaer tersar aqyawf siqnya nar, aqyuif aqnyir deuq arlawq, heu nar ngaq nae sharnoeq jeq aermawf geuf ma de. Gaqirnav hawr Aqbeqlar arlawq dzeurlaf ngae, Aqdaq hawr Erbav aqyawf aqda aqma maeqnaeq-euq lof-aer Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu jeq jav nga laer khawf mawrlar nga arlawq. Aqjox ya lawr ya saer-eu siqnya nga. Aerkhawfni, hae Gaqirnav arsiq-aer lu yur nae lawr saer le ngae tiqjawr Miqyaer maqhageuf, aqyawf yawqhar dawqpae taq-anr nae mr-eu mirnae, arsaq saqlar ngae aqyawf nyir diqsaef-eu heugar Miqyaer aqyawf-anr Gaqirnav-or laer kur nae, kur gar ya haw ya mawr ngae, Miqyaer hawr Gaqirnav daefzir khawf de dzeurlaf ngae cawqcawq taf-eu jav nga laer mawrlar nga arlawq. Miqyaer nae Gaqirnav nar, nawq aqnyir aqgar ir-euq lar. Gaqirnav ngaeqkhof naeq arlawq, Gaqirnav aer-eu, ngar maqsiq, ngar ngaq aqnyir-anr haw-eu ghaq nga laq laer, Miqyaer-anr lawr, Miqyaer aerkhof naeq-eu de, ngar maqsiq, ngar ngaq aqnyir haw-eu ghaq nga laq laer lawr. Aqyawf nuima lafkhoer nar cawqguv-ir paq, Miqyaer nae nawqnyir aqgar ir-euq laq laer nar cawqguv-ir-anr nar maqsiq, ngar ngaq nyir haw-eu tsawrhaq nga laq laer arjer cawqguv nae khawf aerkhof jeq khawf ngeur paq. Ghawqmya pov aqdui ha daefzir khawfni tiqjeq paqpaq mrlaeq taq nar, aqcawq maqnarhaq mirnar miqnuiv haw ngae nae siqlar ma lawr. Miqnuiv haw ngae nae khawf dawrcoeni maqhaw peuq, haw ngae nae khawfni tiqjeq parya barya ngae sar tiqjeq paq janrkhof taq nar siqlar mae lawr. Iqnan nawq-anr ngaq-euq zaq janrkhof nar nga jav nar siqlar maqsiq. Hawr nae arkhof khawf nar mirnae ngar tiqjeq paq janrkhof nar tiqghaq mawr nya ha. Ngar hawr lafkhoer janr nae, ngaq hawr lafkhoer janr nae, ngar tiqghaq taev janrkhof ha tiqghaq maqmawr nya laer khawfni taqngaer aqyuif nyir deuq le. Miqyaer nawq maeqshi nyiq pav-aer yawf-awr nae, Nawq gar jir nyiq par jawr nae Miqyaer hawmawr nmr-a laer taqngaer de. Iqnan ghaq ir nar narhaq nae nawq nyir aqgar ir-a laer ngae, ngaq nyir maeqshi ngar ngaq nyir hawnmr nga laq. Miqyaer-eu, nawq nyir-eu shiq mirtsaq dawqdan nae ngaq-anr gur-eu tersar ngar jawr mir gaqlar nya. Ghaq ir nar arcaer cawqguv ir-a. Aqyawf tiq ghaq maqsiq nya bur-a laer dur-eu khoer, Miqyaer siqnya law hawr nga laer aqyawf siqler ngae tiqjawr aqyawf gur duidui-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, tiqjeqpaq iqbax mr nae tiqjeqpaq janrkhoeq nar, tiq ghaq maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya-awr Miqyaer mawrluf mae. Miqyaer hawmawr luf ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer laer pyaeq pyaeq khawf nya nga. Teumirnae ghaq ir nar arlawq, aqyawf aqyawf aqnyir diqsaef mirnae arsaq saq-anr ngae aqyawf ghaq ir nar daefzir arlawq, tiqgar saq-aer tiqgar caev caev-aer yasaq mae. Aqyawf daefzir arsaq maqsaq mr nya. Arsaq maqsaq mr nya. Aerkhawf ni ngaq nae noeq-aq arlawq, ghaq ir nar aqyawf daefzir khawf ni, ghaq ir nar heu aqyawf-eu daefzir khawf ni, aqyawf noeqpov noeqpar ni, Miqyaer-or, ngar laeq ir mya, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer aqyawf lawr saer-awr nae, jeqzaq lawr saer-awr nae, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer iqbax maqpyaeq nya tiqjeq maqjav paq laer noeq mir-a arlawq. Ghaq ir nar daefzir khawf aqyawf iqbax sharpyaeq lawnmr-aq Miqyaer iqbax maqpyaeq coer-eu maqjav paq. Aerkhawf ni aqyawf ghaq ir nar aqyawf arlawq, iqbax sharpyaeq laer yaerbof lafkhoer nuima anr ya, aqyawf tiqgar saq-aer tiqgar caev caev-aer yasaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeqgar arbar-eu bar nar heu nar ภาษาอังกฤษ nae arlawq, ภาษาอังกฤษ nae jeq nga laer aernar, iqnan nawq ngaq daefzir khawf ni, iqnan aqli ghaq laer bafdav taq heu nga nar khaqlo arlawq, khaqlo maqjav mawf nar iqbax. Iqnan nawr ngar tiqjeqpaq tiqghaq paqpaq-anr iqbax maqpyaeq tser ni nawr pipiq-aer canluf ler laq? Nawr nuima lafkhoer jir-eu taq-awr nae Miqyaer-anr car jaceuq ngae mae, guiqlanq shar ngae mae, yawqjawr navluf noeqlar noeqlar, tsawrhaq heughaq-anr iqbax yapyaeq nga, Miqyaer-or, ngar iqbax zaq mya laer noeqlar noeqlar jawr-eu tsawrhaq khawf jawr-eu paq. Iqnan aqli ghaq nawr, nawr khaqlo bafbaf-aer nawq iqbax deuq pipiq canluf ler laq? Iqnan Yeqsur Kali arlawq, nawq ngaq-anr gaq mirnae, Yeqsur Kali aer-eu, nawq iqbax dawqtawvluf teu ngaq-anr biflaf-awq laer, ngar lafyaf khoertav kamq shir jir-euq ma. Nawr ngaq jawrgar lar-awr nae, Miqyaer-or laer aqdui-aq, yawqha iqbax yawqha sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax maqpyaeq nya tiqjeq maqjav nga. Teumirnae, iqnan Yeqsur Kali lafyaf khoertav shir-euq heu-aq, nawq ngaq iqbax gharduq aerlef nar, nawr ngar yashir-eu jawrduq pyeuf nga arlawq. Arbar nyiq bar tiq bar nar, aermawf-eu jeq nar aqli li arlawq, nawr ngar pyeuf nga. Iqnan nuima lafkhoer yawjawf yawlaf deuq arlawq, iqbax maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur Kali lafyaf khoertav shirdanq aerlef nar, nawr ngar yashir-eu jawrduq pyeuf nga. Aerkhawf ni iqnan Miqyaer nawq ngaq-anr gaq mirnae, aqyawf yaqyo tiq ghaq taef Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi-eu iqnan lafyaf khoertav kamq shir le-euq ha, nawq ngaq iqbax dawqtawvluf yurjir-awr, iqbax taef mq-eu maqmuiq-eu jeq dawqtawv nuinoeq nuidur dawqtawvluf Yeqsur Kali yurjir-awr kamq shir nga. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar yajanr tiqjeq aqjeq nga. Iqnan aqli-aq, nuima lafkhoer lawq, ngar aqli smrkhoeq khoeq beu le, ngar maqmuiq jeq mrhaw beu le, ngar-aq, nuinoeq lafkhoer nae ghawqmya jeq noeqlaeq noeqlaer maqmuiq jeq khawf noeq beu le, ngar-aq jaqmyawf khawf myawf haw-eu beu le, arlawq, ngar-aq, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni, aqda aqma deuq aerdawq maqnarhaq ni caerkhof caerkhof jawr-eu beu le, jaqmyawf khawf myavpov mawf haw beu le, nar cawdeuq naeq-aer khawf cae haw-eu beu le ngar, bi khawf bi haw, myavnav khawf nya haw, teughaq-anr maqya ler mirnae iqbax khawf maqpyaeq coer ni ghawqmya jeq jav haw-eu aqdui-aq nuima lafkhoer lawq. Nawr ngaq nuima lafkhoer ghawqmya jeq ghawqmya jeq jav-eu. Iqnan nymrcif hawnmr aqyuif aqnyir yawqha nav nuima lafkhoer arlawq, nawr iqbax maqpyaeq coer-eu jeq jav laf? Nawr tsawrhaq tiq ghaq tiq ghaq paq-anr byae nmq le laf? Nawr aqcawq mrmyawq khoeq-awr nae iqnan keuvni iqbax maqsar pyaeq jeq jav le laf? Hawr nae nawr maqmuiq nuinoeq taef-aer yawjawr noeq-awr, maqmuiq jeq taef-aer haw-awr, maqmuiq jeq taef-aer ngaeq tmr-eu jeq ghawqmya jeq jav le laf? Nuima lafkhoer maqshawr-eu jeq iqbax teu dawqtawvluf aernaeq nar iqbax mae lawq. Jaqmyawf myawf smrkhoeq khoeq cae-eu jaq-eu, aqcawq-anr bae-eu myavnav nav-eu, yawqjeq navluf arlawq iqbax maqpyaeq coer-eu heu dawqtawvluf arlawq, maqmuiq-eu jeq heu dawqtawvluf, nawr ngaq nuima lafkhoer anrluf heu, Yeqsur Kali nya ngaq-anr biflaf-awq, ngaq dawqtawvluf yurjir-eu lafyaf khoertav kamq shir jir ma. Iqnan nawr ngaq-anr hageuf-awq, nawr nuima pan nae hageuf-awq laer, iqnan nawq-anr ngaq-anr kurcawq luf mae arlawq. Teumirnae arlawq, Aqdaq nae mr yaq-eu, Aqdaq hawr Erbav nae mr yaq-eu iqbax heudeuq dawqtawvluf, iqnan Yeqsur Kali lafkhoer nawr ngar nuima pan-anr nae iqbax khoer dawqtawvluf, Yeqsur Kali-anr nuima pan nae, Yeqsur-or, Ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq nuima lafkhoer nawr jawrle-awq. Sanqpaq guiqlanq-or, ngaq-anr iqbaxzaq maqpar pyeuf mawf mya, iqbax gar nae buq-ir mawf mya. Nawr ngaq nuima lafkhoer jawrle nae sheuqle lawq laer Yeqsur Kali-anr nuima pan-anr hageuf ngae tiqjawr arlawq. Aqjeq janrnaeq nga, Miqyaer iqbaxzaq Aqdaq-euq yawfjir-anr nae sheuqdov-awr, Miqyaer aqyawf-euq Miqyaer mqtav mirkhanq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer aqyawf-euq yawfjir-anr par ur khoflarni, Yeqsur Kali baqda, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nawq ngaq-anr janrnaeq laf nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae aqli heughaq arsaq saqlar ngae aqyawf nuima pan-anr Yeqsur Kali-anr hageuf. Yeqsur Kali-anr hageuf janr nar nya, or, ngar nawq-anr gaq mya Yeqsur, ngar nawq-anr gaq mya Miqyaer-or, yawshawr saflar-or, guiqlanq ma nawq-anr gaq mya de laer aqyawf daefzir yaerbof gui ghawq laqkhaq caer guiqlanq shar khawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya lar-awr, car jaceuq ngae maqaer Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya lar-awr nae puirpyaeq jeq ya-euq arlawq. Aqli ghaq daefzir iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer khawf nuima lafkhoer nawr tiqjeqpaq paq paftawf taq-eu jeq, tiqjeqpaq paq iqbax maqpyaeq coer jeq jav nar khawfni, iqnan nuima pan-anr iqbax sharpyaeq-awr nae Yeqsur Kali maqhageuf deuq nar khawfni, Yeqsur Kali hageuf-awr hageuf dzeur-eu deuq nar khawfni arlawq, iqbax pyaeq jeq jav nar Miqyaer-or, ngaq-anr iqbax pyaeq nyani nawr cawba naeqlaf laer Miqyaer tanqsar arlawq. Miqyaer nawq ngaq-anr cawba naeqlaf mae, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav arlawq. Teumirnae dzeurlaf ngae arlawq, nawq ngaq daefzir kovkavni arlawq, arbawq heu shirtaq lof-aer, ircuf khawf maqdawr daev ni arbawq shirtaq lof-aer maqdaef ni pyeuflar-eu, maqdaef ni pyeuf-ir taq-euq daefzir-anr nawr jawrluf nar arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer nuima pan-anr Yeqsur Kali-anr hageuf ghaq nar, hageuf dzeur-eu nar arlawq, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar, yawshawr saflar nawq ngaq-anr jmqdiq naeqlaf uqtaf arlawq, arbawq heu nyoer yaq ni daeflar lawr nan nae, nawq ngaq daefzir yaerbof gui guiqlanq shar, Miqyaer car jaceuq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq, Miqyaer guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr arlawq, arbawq heu arpaf heu nyoer yaq ni pyeuflar lof arbawq heu huiqlar gurlar-awr nae arsiq siqle-awr aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf nya nga. Aermawf-eu jeq-aq, nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, nawr taev jir-eu taq maqngeur, nawq nae ya Yeqsur Kali heu khawfni aqcawq khawf bi ya ni arlawq, aqcawq-anr khawf laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgaq ni gharduq nawq ngaq gar pyeuf nga laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif heugar nae tsawrhaq yadeuq saef baebae gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Miqyaer gaq-ir nav nuima aqjox-aer taq-eu hawr-eu, yawzaf-anr mr-eu jeq-anr byacaevni mawrluf-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer baryaq baryaq-aer janrkhof jawrkhof-aer Miqyaer maeqshi tiqjeq maqjanr nya nga arlawq. Gaq-ir nav aqyawf daefzir lafkhoer aqyawf tiqghaq maqsiq nya tiqghaq maqmawr-a laer noeq khawfni, arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer mawr aqyawf daefzir khawfni arsaq yawmuiq-aer maqsaq muiq nya arlawq. Tiqgar sar tiqgar caev caev ya saq mae. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer, nawr tiqjeqpaq paq nuima lafkhoer jir-eu taq iqbax maqpyaeq coer-eu, nawr tsawrhaq tiqghaq paq-aer bi-eu laf, myavnav nav jeq jav laf, aqjeq jav nar khawfni, Miqyaer nuima pan-anr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr cawba naeqlaf mae arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer maeqshi yaftaq nya tiqjeq maqjav. Miqyaer yawqjeq navluf mawr jir-awr, nawq ngaq daefzir nawr ngar siqnya navmaqtser Miqyaer siqnya jeq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr, Miqyaer nuijan-anr, Miqyaer-anr sharpov-awq laer ghaq bifmawf mya arlawq. Heqbyaer deuvma 4 deuv-aq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi yaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav arlawq. Yaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq mae. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq maeqshi arlawq, yaerbof Heqbyaer deuvma 4 deuv-aq 13 lafkhoer, khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi yaftaq-eu tiqjeq maqjav. Aermawf-eu jeq-aq, nawr ngar khawf Miqyaer aqyawf nae bae mirnae, nawr ngar janrkhoeq le laf, nawr ngar mrkhoeq khoeq le laf, nawr ngar yaftaq nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Aqsurghaq Miqyaer-euq maeqshi yaftaq nya-eu tiqjeq maqjav nga. Teumirnae nymrcif ghaq bifmawf mya arlawq. Hawr nae kur ghawq kur cawq mawf mya de, aqyuif aqnyir deuq. Nymrcif heugar hawnmq-eu tiqghaq paq tiqghaq lawr nar, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq jawr nar, Yeqsur Kali hageuf lar-awq laer kur cawq mawf mya arlawq. Hageuf dzeur-eu deuq nar khawfni arlawq, tiqghaq paq-aer yawqha nuima paerluf le laf, tiqghaq paq-aer iqbax maqpyaeq coer jeq jav le laf, hawnav jav nar khawfni nuima pan-anr Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer ghaq yur nar, Miqyaer iqbax pyaeq nyani, Miqyaer aqyawf zanqler paq-aer gar mr naeqlaf mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif ngar haeq laer aermawf nya arlawq. Nymrcif-eu gar hawnmq, Yeqsur Kali-anr hageuf mawf-eu deuq jawr nar arlawq, ngaq naeq-aer ngaq maeqnan guiqlanq shar caw de laer kur cawq mawf mya lawq. Ngar yawnymr nymr laer guiqlanq shar naeq ma. Heu nar, Yeqsur Kali-anr kur cawq-eu gharduq lawq, nawq ngaq nuima lafkhoer hageuf mawf-eu deuq jawr nar arlawq, Ngar nymr guiqlanq yawnymr nymr laer shar ngae, ngaq maeqnan sharcaw de, yawnyir dov de. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar-aq iqbaxzaq pyeuf ma. Aerkhawf ni ngar iqbaxzaq pyeuf gar, nawr ngaq-anr gaq-awr nae, ngaq iqbax dawqtawvluf lafyaq khoertav kamq shir-awr, ngaq iqbax dawqtawvluf yurjir-awr, ngaq gharduq nawr shirdan naeq-awr, smq nan smq mirnae ghofdaef lar-awr, iqnan keuvni daefluf mirnae, Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Nymq-mr ngar ngaq nuima pan-anr, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq nuima lafkhoer nawr jawrle-awr, ngaq Sanqpaq pyeufle-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawnymr nymr laer heulof-aer shar khawf geuf nya mae arlawq. Teumirnae nymrcif arlawq, Yeqsur Kali-anr nuima pan-anr nae hageuf-eu deuq jawr nar khawfni, nawr nuima pan-anr nae hageuf-eu uqshoe guiqlanq sharcaw-eu deuq jawr nar khawfni, iqnan nawr sharcaw mirnae, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur mae arlawq. Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar aqjeq dzeur nga laer aernar arlawq, yawnyir dov-or, yaerbof gui-awr, guiqlanq shar-awr, Miqyaer car jaceuq-eu uqduq tanqnymr-euq jawrnav luf le hawr nae yawqha dawqpae saqlaq saqlaq ma deuq jawr nar khawfni, aryaq yur-awr nae saqlaq saqlaq ma deuq laer khawfni dawqja ja cawq-awr, Miqyaer yaerbof yaerdawr ghaq ghoe-awr nae ghaq bifnaeq laf laer khawfni, aerler yawq laer ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae yawqjawr navluf arlawq, yaerdawq khawqnymr pawnae ไลฟ์สด gar khawfni haw-awr nae, heugar nae khawfni ghaq yur nya jeq pyeuf mae laer, tiqgar nymr beu irlar arcuiv yawshaq mirnae arlawq, ไลฟ์สด gar haw-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni arlawq, guiqlanq huiqma de. Heugar nae nawmaf haw-awr nae hageuf dzeur-eu nar khawfni, yawqha cawq yawqha siqnya deuq khawfni sharcav ghae naeq-awq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif heulof-aer nya nar heugar jav heulof jav mae de laer yawqha cawq deuq khawfni aernaeq-awr nae, aqyawfmaf-euq daefzir khawfni Yeqsur Kali-anr bi hageuf ni nawr khawfni tiqjir dar nae janrnaeq nya jeq pyeuf mae laer, aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymrcif arlawq, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer ardanqbae-anr nae ghanrcae arsaq saq gar keuvni jawrnaeq laf, aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Ngar comment khawfni hawnmq ma arlawq. Jeqnan gar ir nya de, iqbax sharpyaeq ma de, saqlaq ma-or laer, awq tiqjeq maqnga arlawq. Tiqpov law nar, jeqnan gar ir nae lar-anr khawfni, lar-anr taef-aer khawf guiqlanq huiqma de, aerkhawfni hawkhof ir nya mae arlawq. Hawr nae arlawq, cantae cantae hawnaeq laf, aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ngaq naeq-aer cantae nae hawnaeq laf arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr khawf, arlawq, nymrcif nar ngaq naeq-aer yajoer-awr, irnov nar aqnyir saqlaq arsor naeq-aer yajoer mae arlawq. Hawr nae nyiq sawq nar, jawrnyir tiqnan nar saqlaq arsanq arlawq, navmaqanr paw naqliq 12 lar nae tiqnar keuvni saqlaq jar dzaq aryaq jav-awr, ghawqciq tawr nar aqnyir saqlaq daqyiq lar arlawq, sheuqghae pardmq naeq-aer aqyawf ghaq biflar mae. Jawrnan jawrnyiq nar ngae mirnae, yaerdawq nar sardawq-eu aryaq jav mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Jawrnan jawrsmq nan ngae mirnae, saqlaq arsanq arlawq, yaerdawq kawq tif naqliq 7 geuf nae jav mae arlawq. Maqmuiq paw saqlaq arpaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq ghaq yurgeuf ma arlawq. Jawrnan jawr oeq mir ngae mirnae, Miqyaer ghoer mr yaqguq aryamq jav mae arlawq, 7 geuf nae jav mae, aqyuif aqnyir deuq-anr de. Jawrnan nan khawfni naqliq 10 nar nae 12 lar keuvni arlawq, tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr guiqlanq shar taf-eu Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoer nae ghaq yurgeuf aryamq khawf jav mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Guiqlanq huiqma, aqyuif aqnyir deuq-anr de nae, ngar Larmeuq-anr jawr-eu Kalizaq ma de. Guiqlanq huiqma arlawq. Lar mirkhanq-anr nae khawf jawr nae hawnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de. Ngamaf yaerdawq khawqnymr paw nae-awq, lar mirkhanq gharduq arlawq, lar mirkhanq jawr aqkaq saq deuq gharduq yawqjawr navluf noeqkeuv lafkhoer guiqlanq shar caw naeq nmr ma laer khawfni aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif arlawq, 40 ghaq hawnaeq laf nga arlawq, ngaq naeq arlawq guiqlanq huiqma de laer ghawqmya pov aer paq-aer ghae mir-a arlawq. Guiqlanq ma aqyuif aqnyir deuq. Heugar nae nar arlawq, nymrcif aryaq nar ngaq nae nar heugar arsaq saq-ir ma arlawq. Aqkar jawr jawrnan nga nan paqmawr joe ma aqyuif aqnyir deuq le. Jawrnan nan ngaq aryaq nar uqcif paw naqliq 7 laf-anr nae 8 laf keuv pyeuf mae arlawq. Uqshoe ngar lar-anr arciv jeq nan ga, aqjeq mirnae jeq nan ga ngaq nar, Wi-Fi heu arciv caf keuv kaq arciv garkawv jav mirnae, arciv civ jeq nan ga ir mirnae iqbax khawf sharpyaeq ma aqyuif aqnyir deuq. Aqkar jawr-anr khawfni arlawq, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Heugar nae nar, nymrcif aryaq arsaq saq-ir ma arlawq. Arsaq maqsaq-ir siq khoer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma de aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr taf-eu aqdui Aqkaqzaq, jawr de. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr shir ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav